أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وذور الزاهرين رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه وروي أن ابن أبي عذارة الدؤلي وكان بخلافة عمر رضي الله عنه كان يخضع النساء التي يتزوج بهن فطارت له في الناس من ذلك أحدثة يكرهها فلما علم بذلك أخذ بيد عبد الله بن الأرقم حتى أتى به إلى منزله. Diriwayatkan bahwasanya anak daripada Abi Azarah Ad-Dauli dan Sidin ini hidupnya di zaman Khalifah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Khalifah nang kedua yaitu Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Khalifah yang pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kedua Sayyidina Umar, ketiga Sayyidina Utsman, keempat Sayyidina Ali. Dan yang empat ikung sahabat Nabi ini semua min ahlil jannah, dijamin oleh Nabi masuk ke dalam surga. Itu jaminan dari Allah melewat mulut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa menghina Sayyidina Ali, hukumnya kafir. Barang siapa menghina Sayyidina Utsman, hukumnya kafir. Begitu juga menghina Sayyidina Umar atau Sayyidina Abu Bakar Siddiq, hukumnya kafir. Termasuk daripada menghina, menyatakan bahwasanya misalnya Sayyidina Ali bukan sahabat Nabi, Sayyidina Umar misalnya bukan sahabat Nabi, Sayyidina Utsman misalnya dikatakannya bukan sahabat Nabi, Sayyidina Abu Bakar misalnya bukan sahabat Nabi, maka orang itu kafir, kada Islam. Nah, jadi Rasulullah secara umum pernah bersabda, ashabi kan nujum. Semua sahabat-sahabat aku itu adalah penunjuk jalan seperti bintang karantika. Orang berlayar di tengah laut itu petunjuk jalannya adalah bintang. Arah utara, selatan orang itu memandang bintang aja, mencengangi bintang aja. Nah, sahabat-sahabat Nabi ini kayak bintang karantika di atas langit itu. Artinya mereka adalah yang memberi petunjuk. Pernah di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup, bahwa ketika wirid subuh itu dibaca, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu sampai baca wirid. Pas Sayyidina Umar jadi imam, itu menyaring. Ditanyakan hal perbedaan ini langsung kepada Rasulullah, karena Rasulullah masih hidup. Sahabat pian itu kenapa belain? Nang sekong tegamat, nang sekong pina tenyaring. Ujar Nabi kiau berdua. Datang. Ditanya, kenapa jadi pian Abu Bakar begamat membaca wirid? Ulun menganggap bertaan bangunan ini sudah juga. Jadi nang lain bisa-bisa juga sudah. Gampang Umar, kenapa jadi pina benyaring? Kalau pina dan belum bangun sini. Jadi benyaring membaca wirid. Jadi supaya kadang-kadang menggarak orang nang balum bangun. Artinya apa? Dua-duanya dibujurakan Nabi.
dua-duanya. Pernah lagi terjadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau salat Isya. Habis salat Isya, ba'diyah Isya. Ba'diyah Isya, witir beliau. Goreng. Kalau bangun sidin, ibadat pulang. Bayang sunatkah? Apa-apa lah menigawi. Kemudian goreng pulang. Atau bangun sampai subuh. Nah, ada dari Sayyidina Umar habis salat Isya, salat ba'diyah Isya, enggak pakai witir. Nanti ditutup setelah tengah malam ibadat ini itu ini sembahyang tahajud habis semenyan baru witir. Ditanyakan lagi semua itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi Abu Bakar Siddiq menggawi witir belum guring? Bangun karena bertahajud dan lain sebagainya. Nah, Sayyidina Umar, habis Isya ba'diyah kada berwitir karena bertahajud pertama hanya berwitir. Jadi dikiau pulang berdua tanya Abu Bakar, "Kian kenapa jadi kayak itu? Ulun jadi berwitir berdahulu, mata ulun ning kada dipadahi." Orang tua bila sudah teguring tu kalau teguring sepenjadi. Ya Allah. Ada Sayyidina Umar tanum jadi jisidin ulun kawaje bangun tengah malam pasti insyaallah. Nah, ini yang dimaksud ij'alu akhir salatikum witra. Jadikanlah akhir sembahyang malam itu witir amun kawa maksudnya. Nah, itu yang terjadi di bulan Ramadan kita. Bahwa habis tarawih witir karena jam 2 jam 1 lalu sembahyang tahajud, sembahyang tasbih, sembahyang hajat, sembahyang taubat, maka sudah witir jar kada boleh lagi sembahyang sunat. Bamun kada boleh sembahyang sunat, tahiyatul masjid ini kada boleh. Maka ka masjid subuh ya Allah belum azan subuh lagi. Bersembahyang tahiyatul masjid. Ringkas kata, itu pernah terjadi sudah di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua-duanya dibujurkan Nabi karena punya alasan. Jadi bubuhanan jago-jago bangun, nela bangun tengah malam, witir kehabisan. Amun nyenang kada tapi pasti bangun baik witir berdahulu. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu satu ketujuh nang ganjil sembahyang witir. Nah, Allah itu ganjil busia 3. Ya Allah, Allah itu satu. Ya Allah, Allah itu satu wahdaniyatnya. Yuhibbul witra. Ketujuh nang ganjil itu rakaat witir tadi. Serakaat kah sembahyang 3 rakaat kah 11 kah kehabisannya tah. Pokoknya amalan diketujui Allah berwitir. Nah, sedangkan sidin sayang lawan witir. Nah, jadi sahabat Nabi semua kan ujub. Semua. Jadi di dalam diri Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di dalam diri Sayyidina Umar, dalam Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali dan seterusnya, semua adalah bintang yang bersinar. Jadi petunjuk dan dalil. Kalau aku meninggal, turuti kata Nabi Sayyidina Abu Bakar sama Sayyidina Umar. Apa yang digawi mereka berdua itu sudah aku akui dan aku ridhoi. Tentunya Sayyidina Abu Bakar orang yang digelar dengan sahib, sahabat serantang seruntung, yang kada pernah pisah dengan Rasulullah dalam sekejap pun. Bahkan ketika hijrah beliau itu selalu menemani dalam susah dan senang. Maka meninggal Rasulullah, pelaksanaan salat tarawih dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Zaman Sayyidina Abu Bakar, habis Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar adalah 20 rakaat. Dan itu yang terjadi di Mekah sekarang ini. Sampai wayah ini Makkah itu sembahyang tarawih itu 20. Ini kada berubah. Dan 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Coba tikam isi tipilah. Artinya melihat kita. Bila 2 rakaat salam. Bila 2 rakaat salam. Itu yang terjadi di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar dan Khalifah Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nah, terjadilah kisah di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu.
Kana yakhla'un nisaa, anak dari Abi Azarah ini menalak istri allati yatazawwaju bihinna, maka banyak yang ditalak sidin. Yang sidin asalnya mengawini lawan bini-bini itu. Fadarat lahu fin nasi min dzalika uhdusatun, maka tersebarlah berita di kalangan manusia tentang kisah anak dari Abi Azarah itu menalak perempuan-perempuannya. Yakrahuha, ada nyaman juga Bang Sidin mendengar. Banyak nang menyambati pinggiran, tangahan, apalagi ogoran dan lain-lain sebagainya. Kada nyaman didengar. Falamma alima bidzalik, manakala Sidin tahu berita sudah begitu menyebar dan macam-macam habar bin habar nang kada bujur. Akhadha biyadi Abdullah bin al-Arqam, lalu Sidin mengiau kawan Sidin Abdullah bin Arqam, hatta ata bihi ila manzilih, bawai Sidin ke rumah Sidin. Tak rumahan dia Sidin, jar anak Abi Azarah. Bapak aja belajar ini jeng bawa datang ke rumah. Summa qala limra'ati, kemudian Sidin mengesahkan bahwa Sidin bertakun melawan bini Sidin. Unsyiduka billah hal tabghidini, ay istriku, aku bersumpah dengan nama Allah dan ikam pun bersumpah dengan nama Allah, hal tabghidini, aku bertakwa ikam tuh sayang ka muar kalau aku jar nang laki. Siapa? Anak Abi Azarah tadi. Ikam tuh muar ka sayang kalau aku. Qalat la tunshidni, wahai suamiku, jangan memakai nama Allah, tolong jangan memakai nama Allah. Ulun akan menjawab, qala fa inni unshiduka Allah, kada jarang lagi aku tetap meminta pertanyaan lawan ikam atas nama Allah, tolong jawab. Qala, jadi jarang bini, na'am, demi Allah jujur ulun kada sayang lagi lawan pihak. Faqala li ibn al-Arqam, lalu ujarnya anak Abi Azarah lawan Abdullah ibn al-Arqam. Abdullah mendengar poekan bahwa biniku kada sayang lagi lawan aku. Itu kisahnya. Nang jadi aku apa? Mampihin ya kan? Menalang. Atas mau nangarlah nyawa. Jar siapa? Jar anak Abi Azarah lawan siapa? Abdullah bin al-Arqam. Summan talaqa, kemudian beimbai tulak berdua. Hatta ataya, sampai mereka ke rumah Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar khalifah waktu itu. Faqala, lalu ujar siapa? Ujar si anak Abi Azarah, innakum latuhaddithuna anni azlamun nisaa wa akhla'uhunna. Kalian semua, hai masyarakat, telah berbincang-bincang, berpender-pender, ngomong-ngomong, gerunum-gerunum, memadahkan bahwa aku menyakiti akan istriku dan aku mencerai karena menyakiti itu tadi. Pasal Ibn al-Arqam, tapi kisah nang sebujurnya jadi aku menalak, aku kada menyakitinya. Takuni Abdullah ibn al-Arqam,
Fasa'alahu takunya Abdullah kayak kisahnya jadinya ini menalak kaum mininya dikisahkan oleh Abdullah ibn al-Arqam fa akhbarahu dikisahkan fa arsala ila imra'ati bin Abi Azarah lalu supaya nambah yakin kan beritanya dari Abdullah ibn al-Arqam dan dari anak Abi Azarah jadi Sayyidina Umar kiau perempuan istrinya kiau datanglah si istri fajaat hiya wa ammatuha lawan acil ding sanak abah ami itu kan artinya ding sanak abah kalau khal itu ding sanak umat marina juga sama cuma kalau ami nah itu am ding sanak abah kalau khal khali itu ding sanak umat datang dua marina faqala antal ladzi tuhaddithina li zawjiki annaki tabghidina hai perempuan benarkah engkau berkata kepada suamimu bahwa engkau kada sayang lagi lawan inya faqala ujarnya si bini-bini tadi inni awwalu man taba wa raja'a amra Allah ta'ala innahu nashadani fataharrajtu an akdhiba fa akdhibu ya amiral mu'minin qala na'am afa akdhibu ya amiral mu'minin qala na'am ulun ujar bini-bini tadi awal-awal orang yang meminta ampun dan kembali ke jalannya Allah amun salah kisahnya ujar si bini-bini tadi ulun namun tak salah minta ampun minta ridha ulun lawan Allah Ta'ala minta maaf ulun lawan Allah kisahnya laki ulun maatasnamakan Allah bersumpah agar ulun menjawab lawan pertanyaan laki ulun pun takutan an akdziba daripada ulun berdusta baik ulun jujur sekarang ulun bertakun wahai amiral mukminin apa akdzibu ya amiral mukminin bolehlah ulun berdusta walau memakai nama Allah qala na'am ujar Sayyidina Umar boleh berdusta faqdibi silahkan berdusta walaupun jujur boleh tapi silahkan berdusta fa in kanat ihdakunna la tuhibbu ahadana fala tuhaddithu bidzalik jika kalian hai wanita tidak mencintai suami kalian janganlah terlalu jujur membicarakan isi hati kepada suami bagantar aras laki jujur kada kait menakun ini kem sayanglah lagi lama aku dek ini hati kait itu hancur berkeping-keping sakit hatinya iya kan kalau hanya karena kada cinta aja kedusah nah lain jakanya laki kada sing sembahyangan ya lah kok laki ini kada sing sembahyangan ya Allah seorang makam tunggang ruat sembahyang 5 waktu laki ini kada sing sembahyangan ayu aja bu undur ya lah kok karena taragap hantu mah hantu nang diragap kurang ada sembahyang tuh kan model hantu hantu menindihi pian hakun labian ya lah atau etikat luput ya kan sasat amun kada cinta aja kadusah gen diangkat-angkat ke permukaan ya kalah ini Islam yang ngatur cinta itu apa gerak iya jadi munnya masa tuha tuh bahasa sayangan ya lagi ya lepas ada dah dasar cinta lagi tuh bilang
kurang kan? Umur sudah sekong 100, sekong 105, nang bini ini 100, nang kai 105, kan bahasa sayangannya lagi. Ya Allah, kada ada dasar cinta lagi. Biar minum jamu kainnya, kada kawa jua. Sudah la haula wala quwata illa billah alfi marrah. Berapa juta itu? Hah? Oleh karena itu, seorang istri minta cerai kepada suaminya, pertama bila karena urusan dunia, maka aras bergentar, muar lawan bibiniannya. Kalau alasannya ekonomi, mentang-mentang laki tukang becak, nyangit terus. Mayunang apa ulun setiap hari ini? 20.000. Gincu ulun aja selawe. Ada yang nang murah janang laki. Nang apa? Kasumba. Gara-gara ekonomi minta cerai. Gara-gara hirang muhalaki ya. Muhalaki hirang mana? Dasar hirang gua apa? Nah. Jadi di sarwan disambati orang, di acara disambati orang, tersinggung, nyangit, harga diri hilang. Gara-gara nang hirang itu hampihan, nah luput. Laki pakai itu juga, kada beda. Jadi munnya karena dunia luput. Namunnya tadi karena akidah itu tercerai bagi dulu sudah. Biar kada minta tercerai dah. Tatalak dah bininya. Ulun misalnya laki ada bini, ulun bayi tiket nang luput nang sasak nih. Hatam ulun bayi tiket nang sasak sana langsung tatalak dah bini. Ya kan bro? Nah, jadi nang seterusnya tuh begina, jalan kita. Kenapa? Ikhtilafu dini, karena belain agama. Misalnya nang memadahkan sembahyang kada wajib lagi teh, ya kan? Ya kan? Dinya sembahyang kada wajib lagi. Nang memadahkan Nabi lahir di kemaluan toh, itu langsung murtad. Kafir itu maksudnya. Nah, bila kafir langsung tercerai. Itu Allah hukum dah. Tercerai. Kada salam dicerai-cerai lagi. Jadi nang bini bucap, cerai ulun. Kalau saya minta cerai dasar tercerai. Karena apa? Agama sudah belain. Namunnya ada sembahyang aja, tapi mau dikatakan sembahyang itu masih wajib. Nah, arjuna bini sembahyang yang pian adalah imam bagi ulun. Mun imam kada sembahyang makmum pulangan aja. Kita kada usah berjamaah masing-masing aja. Pian sembahyang, ulun sembahyang nyaman, ulun bisi laki penyembahyang. Ulun ni kada hendak nyaman aja panghidup, hendak selamat. Mun nyaman aja ulun bapak kawin lawan pian tukang beca. Mun hendak nyaman, bah ulun pasti mencari nang berduit nang 750 triliun. Hendak nyaman panghidup. Tapi ulun ni selain anak nyaman, ulun anak selamat hidup. Mun pian kada sembahyang amanat pian mantar ulun. Maka ulun nak selamat, umpat di ketiak pian neh. Sembahyang kada, puasa kada, nuntut ilmu kada, beribadat kada, baik kada, akhlak, kelakuan membala. Ilang kada lalu angkanya 0 sebenarnya. Jadi jeneng bini harapan ulun pian ni membawa ulun ke surga. Mengkai ini pian kayak apa yuk mau berbaik lagi, alhamdulillah. Ya Allah, entah kan nakasih mau baikan. Jadi jenang bini setahun dah ulun menyandang asal diperkosa hantu. Jadi keratahan juga lagi ulun jenang bini. Nah, ulun musul kayak ini sudah sampai di sini kita. Karena pian ada mau berubah, ulun sudah mengharap pian berubah supaya berbagus nih.
ampih kada penyembayang, ampih kada pemuasa. Nah, main duit sudah ulun beramai jua, amas ulun habis. Sertifikat rumah ulun terjual, tersandakan, pian jua. Pian semalam waktu berdatang ulun abah bapak dah kada bisa main duit nih. Ternyata dasar bujur kada bisa main, justru kada bisa main kalah. Jangan bisa main duit mana? Iya, nah itu wajar mintanya le. Jadi pang bebinian nang baharaga tuh hendak nyaman, hendak selamat pun hendak nyaman aja gampang. Iya kok. Cari nang bubuan berduit. Cari situ. Nyaman, liur nyaman, tapi terlalu nyaman karena belum tuh lagi penyakitan tak. Patuh makanan nyaman, apa lagi ginjal aktif, jantung aktif, kolesterol aktif, darah tinggi aktif, asam urat aktif, semenyaan aktif. Kenapa? Makanan nyaman-nyaman. Arayan yang di kampung kumbile, pucuk kumbile, sakarong 2 karong baras di bahu sidin tahan aja, sidin menyandang. Umur berapa? 50 tahun ke atas. Kawam bawa baras di bahu, kuat-kuat orangnya, jakapang rata jalan, naik gunung turun gunung. Nanti makan apa? Kumbile. Tugin kada jual nama di sana dijarang, kada ada jarangan dicucul sidin. Gumbili bebanan, tabuk sidin tanah, cucul sidin daun pisang, benyala. Catok lonceng orang tanya nyalakan sidin menyalailah. Arayan gitu. Hendak selamat bang, ya Allah hidupnya hendak di dunia selamat, di akhirat selamat. Sudah telanjur hidup pang kita nih. Jaka kawa bebulik kerahin ibu pulang. Nyata selamat, kenapa? Kada lahir tuh nyata kada ke neraka. Amun sudah terlahir-lahirnya antara dua nih, mun kada ka surga ka neraka nih nangalihnya nih, maka sudah terlanjur lahir. Hendak babulik kerahin uma pulang protes. Kegonolan mulai sih dia. Iyalah, sudah terlanjur lahir, berharapan sebuting dia lagi selamat dunia dan akhirat. Artinya kada masuk neraka atau umpama masuk juga kada lawas. Dibangkit kena biar ada bakas hangitnya dah, ngangin bakas disanga orang. Wae bakas disanga orang hangit tapi ke surga karena bercabur di Telaga Kausar. Berharap nih mudahan hangit tuh hilang, ada juga harapan selamat. Nah nyawa jujur lah lawan bini nyawa deh padahal memang ulun bersayang lagi jadi ulun bebadah kah ujarnya Sayyidina Umar kawat tuh jangan kedusah santai aja tuh kada patut nyawa tuh artinya berpisah bercerai hanya karena kada ada cinta. Ingatlah jurang bahari gini kawini aja dulu nyok tujuan belum ini tujuh aja adalah cintanya ada bang belum kawini aja karena sudah terasa tahu tuh jarang. Enang penting dulu bagus haja tuh ketujuhnya aja tuh ketujuh aja. Fa inna aqallal buyut alladhi yubna 'alal hubbi. Memang rumah itu dibina atas cinta. Walakinnan nasa yata'asyaruna bil Islam wal ahsab. Tetapi manusia secara umum muasyarahnya itu asal saling berbuat baik. Jadi pang muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat Islam. Insyaallah dalam ta'liq, walaupun ta'liq nikah itu makruh. Harus sebetulnya ta'liq karena aturannya makruh dalam fikih. Ya ta'asyaruna bil Islam wal ahsab. Bila kita masih kawa berbuat baik, kenapa harus jahat? Ya Allah, menyangakan iwak kawaja lagi, memasakkan nasi kawaja lagi. Nah. Akhirnya jernya anak Abi Agarah karenanya kada sayang lagi, jadi lo nampih ya. Hani hukum lah. Jadi kita sedapat mungkin lelakian agar pertama
sudah jadi suami cariakan bini itu harta nang halal biar banyak. Bujuran usahakan sedapat mungkin sehalal halalnya, karena kada kita aja nang selamat bini pun selamat. Halal artinya kayak apa caranya supaya ini itu makan nang halal. Nang kedua ya jelas berikan keselamatan, bukan hanya kenyamanan. Mun nyaman aja nang dibare selamat kada kasianinya. Yang ketiga akhir dari hati ridha dan maafkan kesalahan dan kekurangan inya. Paling kada itu menyelamatkan inya kayak apa? Pelajari agama. Mun menyamani inya julung duit. Itu kan kayak itu. Kalau anak menyamani inya julung duit. Ya lah. Mun ikas menyamani aja. Ya lah. Menyamani nih. Nah, mun panyamani pelajari agama. Jangan nang ikas nyaman aja. Harus selamat. Agama pelajari. Nah, bagaimana kada kawajo melajari belajaran on siapa? Nah itu aja tujuan hidup, kada ada lain. Kada ada. Nyaman itu apabila hati beragama, insyaallah bila bersyukur nyaman aja hidup. Urang bahari kumbili bejarang kan nyaman aja dimakan. Urang bahari pucuk kumbili di apa? Dimasakin nyaman aja makan asal beragama. Anehnya orang bahari itu kumbili, pucuk kumbili 12 anak kan. Neng itu mengkumbili juga. Namun nyaman aja, nyaman rumah bonol, kamar baasi, tilam bagus, nyaman, mati, nah jar neraka benganga sudah. Tungarannya kada selamat. Nah ada beginian nih sebuting aja, bila sudah kawin jadi lebih dari seorang budak kepada suaminya. Bisa sudah lebih dari budak, apalagi lebih tadi Pak, itu seorang istri. Ya apakah lagi kayak apa laki itu Pak? Selamat tadi saya. Justru itu Pak, nang lalakian mencari bebiniannya bepilih, nang bebinian juga memilih kada bepajam dah. Mudahan terutama Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Ya Allah, perempuan-perempuan dan laki-lakinya sama-sama selamat dunia dan akhirat, sama-sama selamat dunia dan akhirat sama-sama. Ya kan? Kada gagampangan jadi laki mencari akan nang halal itu di zaman sekarang di mana keadaan penuh perjuangan. Masuk begawi betapal, ayo. Apakah lubangnya jadi betapal itu kada mengerti juga. Sawat betapal itu nana apakah lubangnya? Ikam tahu serongan sudah ar-rasy wal murtasy finnar. Sogok, tapal, suruk semua neraka. Artinya haram maksudnya kan? Haram. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Tiap daging nang tumbuh begono dari makanan nang haram, hujungnya tuh kena neraka, gawian di dunia nakal. Nah itu ujungnya neraka, berarti di dunia ini gawiannya nakal aja tak. Kenapa jadi nakal? Karena tak makan yang haram, lalu nakal ujungnya lo neraka aja. Fannaru aula. Hadis. Pokoknya kegampangan si dinai. Hendak berdagang, butang kepada seseorang nang bayarnya belabih. Butang 1 juta bayar 2 juta. Orang cariin nang berhutang 1 juta bayar 500. Kada kawai guru ini jar zaman sudah. Kadanya zaman pang bungol nang bertambah, nafsu nang bertinggi. Bungol bertambah, nafsu bertinggi. Lalu ay kada tahan ma'arit. Akhirnya tuntutan hidup jadi alasan. Padahal bungol tadi pangkasian lawan kada kau ma'arit. Ma'arit nih kada kawah. Orang bahari pang anak 12, seorang anak 3 aja.
Kenapa kawa orang bahari mun alasan tuntutan zaman bahari pak kesian. Belum lagi sekolah sudah mengeluarkan biaya yang banyak. Sudah kayak itu pang adanya dunia betahe mahabbat nehe. Narkoba datang menyerang ke Indonesia. Seandainya narkoba itu adalah tentara penjajah, maka narkoba itu harus kita lawan. Dan kalau ada kawan-kawan kita yang kena tembak oleh narkoba, kawani inya, obati inya, sayangi inya. Itu kawan kita, kawan seperjuangan. Inya kena tembak narkoba. Kayak apa caranya inya supaya hidup kembali, beri pernapasan, obati, ampihi inya jadi ini jadi itu. Jangan dimuari, jangan dibenci. Kawan kena tembak kenapa dimuari? Nang diberantas tuh penjajahnya nang datang ke Indonesia tutup izin. Bila ada nang berjual kacak, hukum setindih-tindihnya. Bahasa barat-baratnya itu kan tindihan lah, ampihan murah. Masuk pulang narkoba ke sekolahan, ayo kapan kita melawan? Lebih lagi masuk pulang ke pesantren, ayo kada gagampangan. Berjual minyak haram isinya obat. Botolnya botol minyak haram isinya obat. Doh. Doh. Nah. Bahkan masuk lagi ke langgar, ke masjid, kena tembak juga. Siapa? Kaum. Karena kaum kesian duitnya kalau tapi dibayari gajinya, hang otaknya. Ada kawan datang, nih obatnya supaya sakit kepalanya wah hilang. Minum aja obat nih toh, dasar berbintang-bintang kepala. Asalnya menah aja kaum. Katagihan, ada tahu obat doh. Karena dibayari gajinya, berjanji 1 juta sebulan. Sebulan 2 bulan dah ada congol duit. Kaum itu kan makan batu lah sidin. Doh kaum. Jam 11 ajan sidin. Ayo. Maka malah lain. Ya palah lah berdahulu. Asyhadu alla ilaha illallah lah sambungannya. Belum lagi generasi-generasi muda, mahasiswa, mahasiswi. Mahasiswiwa. Benang wadam itu kan mahasiswi lain, mahasiswa lain, wiwa. Ya kan? Karena juga tembaknya narkoba, kapan kita nyerang? Kapan kita melawan? Kesian kawanan kita banyak kena tembak. Keluarga kita banyak kena tembak. Kita ada boleh menyangit memarahi orang yang jadi kawan kita yang kena tembak. Obatnya nang itu nang kita lawannya. Macam-macam jenis obat. Wah ini pulang lempok, nang memakan lempok, lem dia apa? Dihiut, hang, ayo. Anak siapa? Anak orang Islam. Saudara kita kena tembak. Kapan kita melawan? Kapan kita bangkit? Angkat senjata, sing-sing pegalangan, mentangan panjang, mentangan handap, tak pernah dising-sing. Kesian tetangga kita, orang kampung kita, keluarga kita. Maka berjualan obat itu sugih, berujung, kono kacakannya. Nang berjual siapa? Orang Islam juga. Kembali sejarah penjajahan terjadi terulang. Pengkhianat orang Indonesia juga. Nampak kawan lawan komponi apa? Belanda.
Fardun lahop inya nang madahkan ini itu orang Indonesia dua istilahnya lalu lapor bos ini dapat duit. Ya Allah, kasihan saudara kita kena obat. Hati-hati guru-guruan harus tahu juga mana nang beju nang bubuhan puisi bagus saja madahkan non guru-guruan. Nah guru ini obat doh guru ini mana tahu obat doh. Ya lah, mana tahu sidin bentuk obat doh sakit kepala sidin. Datangnya guru, ini obat sakit kepala ampuh guru minum sidin. Nyaman bana di sidin. Kalau tahu pada obat doh. Mengetahui bukan hendak meminum, hendak menjauhi supaya tahu mana obat doh. Mana tahu dikoplo sidin nenek. Mana tahu daftar garau. Belum lagi S2 sabu-sabu. Belum lagi apa? Ganja. Kartaho. Kesian. Riba masuk. Narkoba masuk. Apa lagi? Pendidikan yang kada mendukung lawan Islam masuk. Kapan kita bangkit? Kapan? Banyak udah kawanan-kawanan kita tertembak. Kita bantu menyimbah tangan. Jangan rusakin nyom bantu unda jangan. Biar mati kan bongolnya tah. Seorang anak membantu menyelamatkan inya supaya hidup kembali normal dari penjajahan yang itu tadi. Nah, kembali kepada masalah tadi bahwasanya sesungguhnya rumah tangga itu muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam. Yata'asyaruna bil Islam wal ahsan. Han kaitu hukum lah. Wa min wasibni sam'an al-kilabi qala Rasulullah ma li arakum tatahafatuna fil kidbi tahafatil firash fil nar. Kenapa jadi jar nabi nyawa ini pina ketujuh bana berdusta sebagaimana ketujuhnya apa tuh biranga jar apa binatang nang ketujuh mendatangi api itu napa ngarannya apa nang kuning sayapnya itu napa nang raja bilanya banyu dalam tuh lampu tuh dikelilinginya itu apa apa yo ngarannya nyebalar juga bila diandaki banyu menyerang ke situ guguran kesian petahu pada dikira di dalam banyu itu ada lampu deh nyebongol kesian yang wani nabi ketujuh benar berdusta sebagaimana ketujuhnya binatang mendatangi nyala api nih qala al-kidbu qala apa kullul kidbi yuktabu ala bani adam la muhalata. Semua dusta itu cagar mudarat dalam kehidupan seluruh manusia ala ibni adam la muhalata pasti memudarati dusta itu illa ayyakdzibar rajulu bil harbi kecuali berdusta dalam peperangan itu strategi ngaranna teknik politik ngaranna wa innal harba khid'atun karena sesungguhnya peperangan itu politik au yakunu baina rajulain atau adalah di antara dua laki-laki syahna hal keadaannya berkelahi fayuslihu bainahuma supaya mendamaikan nang berkelahi tadi paksa berdusta au yuhaddithu imra'atah au yuhadditha imra'atah illa ayyakdzibar rajulu au yakuna baina rajulaini
au yuhaddits imra'atah, atau inya bepender lawan bininya yurdiha, yang bikin bininya senang. Tapi pilu ini bagus lah ya, oh bagus panas, padahal ya Allah warnanya camuh, tapi nyahimong, sudah biar ya. Karena apa berdustanya tuh asal menghimungi niatnya tak. Wa qala thawbun al-kiddu kulluhu ismun illa ma nafa'a bihi muslim aw dufi'a anhu dararun. Semua dusta itu kedatangan bermanfaat kecuali ada untungnya, manfaat kepada orang Islam seperti mendamaikan orang Makalahi atau menolak kemudaratan seperti orang Batakun. Anu di sini adakah anu si anu karena bilang dipadakan jujur timpas orang kan kada supaya selamat kurang mancegar ditimpas tadi. Wa qala Ali radhiyallahu anhu idza haddathtukum 'anil nabi fala an ukharra minas samaa habbu ilayya min an akdziba 'alaihi. Kalau aku berpendar tentang hadis-hadis Nabi kata Sayyidina Ali, maka sesungguhnya ukharra digugurakan aku kharra ya kalau kharra sajidan ukharra digugurakan aku minas sama ahabbu ilayya, aku hakun digugurakan dari langit daripada aku berdusta mengatakan bahwa apa nangku pendar dari Nabi itu sebenarnya kada bujur. Misalnya Nabi pernah berkata tapi Nabi kada suah berkata aja Sayyidina Ali aku ada aku hakun gugur dari langit mun berdusta kayak itu kada. Wa idza haddatsukum bima baini wa bainakum fal harbu khid'atun. Tapi kalau aku masalah perang bepender lawan ikam bisa aja kumbung ikamnya Sayyidina Ali karena memang peperangan itu khid'atun, politik yang harus dimainkan. Ya Allah. Nabi jalan mana aja, jangan sana aja pada situ, jangan situ sih supaya selamat. Berpolitik ngaranna. Nah, jadi mudah-mudahan ulun mengharap kepada Allah buat kita semua kaum muslimin dan muslimat agar kita seberataan menghadapi serangan-serangan dan senjata kita itu adalah berpegang teguh kepada Allah. 1. 2. Husnuzan kepada Allah. 3. Syukur selalu kepada Allah. Sesakit-sakit apapun hidup, jangan pernah tergoda oleh serangan. Mudah-mudahan khususan Kalimantan Selatan Allah turunkan rahmat, dan mudah-mudahan kita semua diangkat sifat bala yang datang, yaitu ketulahan kita dengan ulama-ulama. Allah ampuni dan Allah angkat. Kita kada pernah lagi mendengari fatwanya Imam Nawawi, kita kada pernah lagi mendengari fatwanya Imam Rafi'i, kita kada pernah lagi mendengari fatwanya Ibnu Hajar dan Syekh Ramli, kita kada lagi mendengari fatwanya ulama-ulama yang mu'tabar yang diperpegangi. Kita selalu berdebat, selalu mengungkai Quran dan hadis tanpa menyebut fatwa ulama yang mu'tabar. Sesungguhnya orang yang kada memakai akan ulama itu adalah orang yang menghina akan ulama. Orang yang menghina ulama maka Allah turunkan bala, yaitu ketulahan. Allah cabut rahmat dan berkat dari siapapun yang ketulahan. Mudah Allah ampuni dosa dan kesalahan. Batu Kelampaian telah berikan sebuah isyarat karangan Sabilal Muhtadin, fakta nyata. Tertulis di sana tentang ibadah dan lain sebagainya. Tertulis juga di sana pendapat-pendapat ulama yang harus diperpegangi, mana kaul yang harus diperpegangi, mana pendapat yang harus diasih. Beberapa ulama tersebut di sana tertulis di sana, ada hitam di atas putih, agar kaum muslimin khususnya Kalimantan Selatan jangan kada menghargai akan ulama. Imam Nawawi wali Allah, Imam Rafi'i wali Allah. Beliau mengarang karangan beliau itu ketika beliau stop pulpen menulis sendiri sesuai keinginan hati.
Padam lampu, jeriji beliau terang benderang seperti lampu menyinari akan sekitarnya. Karamat namanya. Banyak lagi ulama-ulama yang lain, mereka mengeluarkan fatwa, maka kita seyogianya menghargai mereka. Kita yang bungol pasti akan bertanya kepada guru, maka gurulah yang menerangkan akan maksud daripada kata-kata ucapan Quran, ucapan hadis. Kada mungkin kita nang bungol langsung buka Quran, buka hadis memaham, kada mungkin. Kada kawa, jujur kita orang bungol. Jadi pegangan kita yang alim, yang tahu, dan kita orang yang ingin tawadhu, menghargai Imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, memuliakan pendapat-pendapat ulama yang bermadzhab Imam Syafi'i, dan memang nyata mereka punya karamat. Contoh nang nyaman, Datuk Kalam Ayah. Beliau kawa mengarang 4 mazhab, tapi Kalimantan beliau karangkan mazhab Syafi'i. Setidak-tidaknya kita hormati ulama yang dahulu. Kita hormati pendapat mereka. Jangan sampai pendapat mereka ditiadakan dan dihina-hinakan. Insyaallah mari kita kembali kepada kitab-kitab yang mu'tabar, yang mu'tamad, yang diperpegangi. Karena mereka itulah perbendaharaan tafsir Quran, perbendaharaan tafsir hadis. Hadis-hadis Nabi tafsirnya adalah ulama. Hadis-hadis Nabi tafsirnya adalah para wali-wali. Quran juga begitu. Rasulullah pernah diceritakan oleh Sayyidatina Aisyah, kana khuluquhu al-Quran. Rasulullah itu tafsir seikungan nang berjalan dari Al-Quranul Karim. Maka para ulama tafsir hadis yang berjalan untuk dipahami oleh masyarakat. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita. Mudah-mudahan Allah hilangkan ketulahan kita. Ya Allah, kembalikan keberkahan ke dalam hidup kami. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Beri kami makam taubat. Beri kami ya Allah makam taubat. Beri kami ya Allah makam taubat. Satu perasaan di dalam hati kami bahwa kami punya dosa yang banyak dan pembanyaknya dosa adalah kami. Beri kami sebuah perasaan bahwa kami banyak berdosa dan pembanyaknya dosa adalah kami. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Ampuni dosa dan kesalahan kami. Kami sekarang sadar ya Allah bahwa dulu-dulunya kami seperti mengaku-ngaku hebat, mulia, harap dan lain sebagainya. Ternyata semua itu adalah dosa dan kesalahan, pengakuan sombong dan membuat kami dimurkai oleh Engkau. Ampuni kami ya Allah, ampuni kami ya Allah, ampuni kami ya Allah. Mudah-mudahan kita sebertaan selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita bini anak semengaan orang yang diampuni Allah dosa. Mudahan kita sebertaan diampuni dosa oleh Allah. Mudahan kita sebertaan diampuni oleh Allah dosa dan kesalahan. Keampunan Allah melebihi daripada dosa dan kesalahan kita. Segunung apapun dosa kita, kita yakin Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih. Amin ya rabbal alamin. Dengan berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat guru-guru kita, berkat orang-orang saleh. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Ya. Shiratal ladzina أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده
subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ya Allah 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 ya Rasulullah salam alayk ya Rafi'a syan ya syan ya Rafi'a syan wa فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون يا منير الكون يا منير Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma awsil wa ajib taqabbal thawaba mu'amina ila arwah jami'il mu'minin wa minal muslimin wal muslimat. Khususan ila ruhi rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ila arwah masyayikhina wa mu'allimina wa walidina wa ummahatina wa sallallahu ila arwah man la zahira wa la dhakira lahum anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim awsil lahum thawaba dhalika min ilmin al-mashi'a fida'an lahum min an-nar kakan lahum min ash-shara' lahum wa 'isqan lahum wa najatan lahum min an-nar رحمتك يا عزيز وغفر رب العالمين واغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.